Shwmae, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iawn. Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i arddangos sut i greu adrannau ar y dudalen hafan ar yr YouTube. Mae hon yma fy dudalen wefan, ac ar y moment, dwi'n teimlo mae'n edrych yn ychydig yn sylfaenol. Dwi'n eisiau i greu adrannau ar y dudalen hon i wneud ef yn hawddach ar gyfer yr awelwyr i ddiwedd beth bynnag rydyn ni'n eisiau i wylio. Sut wedyn i wneud hynny? Wel, yn gyntaf, fi'n angen i mynd i'r prif dudalen ar YouTube, ac wedyn oddi wrth yr 3 bar ar yr gornel y chwith brig ar y dudalen, fi'n angen i ddewis your videos, ac wedyn fi'n angen i ddewis y llun o'r sianel ar yr ochr chwith, View Channel on YouTube, ac wedyn fi'n angen i ddewis y botwm Customise Channel, ac wedyn yn ganol y dudalen mae'r adran sydd yn dweud adrannau adnodwyd neu Featured Channels, ac ar yr ochr y dde mae dewisiad i ychwanegu adran, ac wedyn dwi'n clicio ar hynny, ac wedyn fi'n angen i dewis Single Playlist. Ac wedyn mae'r dewislein o'r rhestr chwarae yn arddangos ar yr dudalen, ac fi'n angen i dewis yr rhestr chwarae fi'n eisiau i adnoddi. Ac ar y tro hwn, fi'n mynd i dewis rhestr chwarae sydd yn galw gerfa. Ac wedyn, fi'n eisiau i ychwanegu rhestr chwarae arall. Wedyn, fi'n mynd yn ôl i'r dewisiad Add Section, ac hefyd i Single Playlist, ac wedyn fi'n mynd i ychwanegu rhestr chwarae sydd yn galw rhaglenni. Fel ydych chi'n gweld, fi'n eisiau i greu adrannau ar gyfer yr rhestr chwarae sydd gyda nhw 10 neu uchod o fideoedd yno fe. Ac wedyn, fi'n mynd i dewis y rhestr chwarae arall sydd yn galw llyfr llafar Rhywodus Rybydd. Fel dach chi'n gweld, mae'r 2 bar ar y ochr chwith, ac mae'r 3 dot ar y ochr dde. Gyda'r 3 dot, dwi'n yn gallu golygu yr cymwysiadau o'r adran, neu dwi'n yn gallu edrych ar y chwarae rhestr, neu dwi'n yn gallu dileu yr adran. Gyda'r 2 bar ar y ochr chwith, dwi'n yn gallu lusgo yr adran i'r leoliad dwi'n eisiau yn trefn o'r adrannau. Ac wedyn, i achub y penodiadau, fi'n angen i clicio ar y botwm cyhoeddi neu Publish. Ac wedyn, ar gwelod y tudalen, yn gallu mynd i'r sianel. Yna fe, gyda'r adrannau newydd ar y dudalen hafan. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.